Apni khan sab ke Isor naam pra salam janai di ase. Aro aji moi kobole thaka toh notun sal ase, ekta resolution loi kena ahi ase. Etu la sab pra bhal ekta kotha kobole thaka toh, ami khan ki ki change kuribo life te, etu laga point te aji kotha kuribo. Aro sal 2024 bishi manu toh muri jaise, aru 2025 toh Isor pra select kura, anointing kura toh jinda thakibo, aru bishi manu bi jinda thakibo, aru kuntu muri jaise, kuntu bachise, etu toh Isor hi jani ase, tai laga list te toh ase. Hoile bi moi sab pra etu sal toh ki kuribo, moi ekta point kobo de. Mary aur Martha, etu Bible te koa nishina na. To Mary pra toh Isor laga theng usor te jai kena Isor laga kotha toh phale bohi kena huni ase. Aro Martha toh kitchen te kam sam kuri ase. Hoile bi Martha toh preparation, bhat sat ki ki banabole. Hoile bi Bible te koise, apni ke Isor pra dunia laga kam kuribole mata nai de. Isor logote time phelabole, Isor logote bohibole tai matise. Sabi, Adam bi Isor logote, paila para toh Adam ke Isor logote bohibole banaise toh. Aro tai kam kuribole banai nai toh, bohibole banaise. To Bible te koise Mary pra ki portion loise, Isor laga theng usor te jai kena tai laga kotha huni ase. Aru Martha toh ki part lise, tai kitchen te jai kena khana banai, chai banai, nasta banai, etu laga kam kuri ase. Aro gussa bi hoi ase olop olop toh. Hoile bi moi apni ke kobole thaka toh, prithibi thaka time te ami khan ke Isor pra select kura toh ki kam te select kurise? Hallelujah. Ki kam te? Tai ami khan ke tai laga usor te bohibole select kurise de. Tai dunia laga kam nimite moikhan ke loi nai toh. Tai la usor te bohibole. Ke paila laga prithibi banai time te tai ki kurise? Prithibi sob banai kena Adam ke, Adam tai laga usor te bohibi. Etu hi kam ase toh. Aru mora piche te bi etu hi kam pabole ase, Isor laga worship kuribole. To dunia te thaka time te ami khan bishi bhag time phelaile Isor logote, to ami khan toh notun sal toh etu bhal para success hoi kena jabo. Aru jodi ami khan Isor logote notun sal te paila nishina kam kuri kena ahile toh ki jane, bachibo na, moribo na, na ki hobo najane. To etu nishina ami khan bi Isor laga usor te hosa para, oi, moi khan ekta adat ase. Ketiba toh ami khan la adat toh alag alag laga adat ase. Hoile bi ketiba moi khan, ami khan laga life te jinda thakibole mon thakile toh apni jane ase, ami khan Isor logote thakibole lage. Bhal paisa kama laga upor te bi nabachibo. Bhal kha laga upor te bi nabachibo. Paisa bisi balance, bank balance thaka ase, etu para bi nabachibo. Kile Bible te bisi bar mention ase. Old Testament te bi, New Testament te bi, manu toh Isor la kotha para jinda ase. Etu nishina. To ami khan Isor logote bohile hi bhal hobo. Kile ki sabi, kiman manu Isor logote time phela toh ketia bi loss nai koise. Takhan profit hi ase. Isor logote time phela toh bishi important ase. Ki nimti ek din te 24 hours hoi toh. Etu laga 24 hours laga 10 tithes toh dibo lage. 1 week laga 10 tithes bi dibo lage. To paisa laga nohoi, time laga ase de. Etu nimti ami khan janibo lagibo. Ato etu pra notun sal te ami khan ki faisla lobo, ki decision lobo, etu to nijor upor te ase. Hoile bi ami ekta kotha kobole mon thaka toh, Jesus to self God ase, tai nijor bi Isor ase. Hoile bi tai bi pratna te time phelaise to. Bishi bhag tai laga life upor te example to prayer hi bishi thakise. Prayer hi bishi thakise. To moi khan bi etu sal to prayer kuri ase na kura nai, etu ekta bhabna kuri sabi. Aro especially tai same self Jesus nijor Isor hoi kena bi tai kiman pratna te time phelaise. Etu nishina ami khan bi etu sal toh kiman time Isor logote phelabo, ami khan nimti bishi blessing hobo. Kile ki loss laga aha laga toh loss nahobo, kile moikhan time Isor logote phelai ase. Temptation ahile bi temptation ke jiti jabo, kile ami khan Isor logote time phelai ase. To Isor para bi koise, Mary para bhal ekta kam kurise, tai Isor la kotha huni ase. Aru Martha para to, Martha ke kun koise, chai banabi, nasta banabi, khana banabi, tu Martha ke kun bi, tai nijore banai ase. Hoile bi main to Isor mati ase, thakibi, chai banai kena ahibo, nasta preparation koribo. Program te bi enka hoy, kiba kiba ami khan meeting te jaile bi enekai hoi jai. Bishi manu bhag to kha upor te busy hoi jai. Etu nakuribi. Apuni bishi bhag to Isor logote time phelabi. Jiban kiman sal ase, kiman sal nathakibo najane. Hoile bi ami khan laga time to, hosa laga to Isor logote phelaile hi ami khan nimti etu sal 2025 dangor blessing ahibo de. Kile ki Bible te ekta kotha bishi important ase. Ki ase? Sob manu paisa laga, salary laga tithe to de de. Hoile bi time laga tithe bi lage de Isor to. 12 hours jodi Isor para apni ke di ase to, apni bi etu jaga te tai ke tithe dibo lage, timing laga tithe. Ek sal te, ek hapta laga, ek mahina laga tithe, etu bi dibo lagibo. Paisa laga nohoi, timing laga. To Isor to ami khan ke ki nimti banaise? Kam kuribole banai nai to. Tai logote bohibole, time phelabole banaise to. To ami khan etui kotha namanile, to ami khan digdar hobo. Notun sal ahise, party khotom nahoi. Notun sal ahise, program hi khotom nahoi. To etu khan bi janibo lage. Ami khan Isor ke time dibo na, program te jai thakibo na, aru ami khan laga life te sob pra bishi bhag to ami khan mobile te bi ghusi jai de. To etu laga bishi biya laga ekta ase. Apni khan ke kun bachabo? Isor laga side pra kun manu bishi time phelaise, etu hi apni ke bachabo. Ami khan kun jaga te time phelai ase, etu to nahobo. Hoile bi bishi bhag to ami khan Isor logote time phelabo lage. Aru life te jodi kiba kuribole mon thakile, apni jodi bhal pra Isor logote meeting nakurile, to apni laga kam to misuse hoi jabo, Satan pra apni ke use kuribo. Etu nimti Isor logote bi apni laga meeting kara pra, strong pra hobo lage. To apni jane ase, ketia Isor pratna kuribo Jesus Christ to, tai laga full moi khan Bible saile New Testament, to pratna te tai bishi time phelai. Tai laga 12 disciple khan ke koi, "Apni bohibi de, moi ahibo." Fujur morning jaldi uthi kena pratna te jai jai. To etu sal ami khan jodi profit kuribole mon thaka ase, aro blessing lobole mon thaka ase, aro kiba ekta pabole thaka ase, jodi apni hope Isor logote kuri ase aru tai logote time phelai ase, to etu laga resolution bishi bhal result ahibo, aru apni khan ke bi bishi ashirbad pabo. To moi laga bhabna tu, jodi apni kiba kuribole mon, etu sal decision lobole mon, to apni Isor logote apni laga time phelabi, aru Isor pra hi apni nimti ekta bhal decision loi kena apni laga life upor te ekta bhal kam kuribo, aru apni bi 2025 December te khara hoi kena apni bi testimony dibo paribo. Aji imani koise, morom pra moi laga video bi apni khan share kuri di de, bishi thanks.